Nerok norok mo terno enjoy khlaidi enjoy khayoi ham gonong khai nokoi thangi jesini siklarok nang sanai especially jesini tabuk siklarok drugs bai kubuloi tongerok angbok no sanai drugs sawai nijini jibono nosto ta khlaidi borok muni songai sini mutairok sono mo langmari roka borok muni sini enjoy khlaidi drugs hai manino phekjana hai manino sawai nijini jibono pundi nosto ta khlaidi second tekesa kok ngai keseng mal khumsak nerok bike chalok neng thun gari chalok neng thun sini especially sikra serok basa helmet thubia over speed ni limit tongya la high speed bike chalago abo hagebo gobang ma sini sikra rok langma soi tongo angbok no bo koinai nong yo langma nong yo jibon no haino magna tar hodi borok muni songai mutara rohmani borok muni songai na enjoy khai thang jaisi nong no langma no bai accident thioi crash sai thioi abo hage magna tar khadi okobno kasana musongo paithako musungno sanai sini baba goria sana hinebo phaya nungna hinebo phaya sini didale khakla hima borona nese phayo paithako monoko kasana monok jotone enjoy khadi kaham gonkan no kibun thani ani barasa kok samani corona paikha